Phresidennde Vho Cyril Ramaphosa vha ḓo ḓivhadza tshanduko kha khabinethe yavho ṋamusi nga madekwana. Izwi khou vha hone musi mutsiko u tshi khou hulela kha phresidennde, mutsiko wa uri vha ḓadze zwikhala zwine zwa vha hone kha ndaulo ya muvhuso wavho, zwine zwa katela na u tholiwa tshanḓa tsha phresidennde wa shango nga murahu ḓi rula mushumo wa tshanḓa tsha kale tsha phresidennde wa shango Vho David Mabuza. Having exercised his constitutional prerogative, the President will announce the new national executive at 7 p.m. tomorrow, Monday, the 6th of March 2023. This will reinforce government's focus, as the President said in SONA, on those actions that will make a meaningful difference now, that will enable real progress within the next year, that will lay a foundation for a sustained recovery into the future. Zwiṅwe zwo ṋaṋisaho mutsiko wonoyu ndi u vhonala phresidennde mushumoni wa u rengiswa dzikholomo nga Ḽavhuṱanu, ngeno mivhigo yo amba uri a vha khou vuwa zwavhuḓi, vho fariwa nga duda. That event had been scheduled some time back. The president just made a brief appearance to greet guests, and he went on to do his work and rest a little bit. He didn't attend the auction because the cold was still persistent. And so I think the confusion you're referring to was largely driven by misinformation, a false expectation that the president was going to announce the new executive on Thursday. We hadn't announced that, hence I'm referring to it as a false expectation. Secondly, rumors that were being peddled on social media and elsewhere, which we cannot be held responsible for. Naho zwi sathu vha khagala uri tshanduko dza khabinethe dzi ḓo vha nga nḓila-ḓe, fhedzi ḽino shango ḽo lindela u vhona uri ndi nnyi ane a ḓo dzhena vhuimo na Vho Mabuza sa tshanḓa tsha phresidennde wa shango. Huṅwe hune a khou fanela u ḓadziwa hone ndi kha muhasho wa tshumelo dza muvhuso. Nga nnḓa zwenezwo, u tholiwa Vho Fikile Mbalula sa muṅwaleli muhulwane wa ḽihoro ḽa ANC zwi khou sia poswo yavho ya minista wa muhasho wa vhuendi i tshi khou fanela u ḓadziwa. Vho Magwenya vho vhudzisiwa arali Vho Mbalula vho no ḓi swikisa luṅwalo lwa u ḓirwela mushumo sa minista wa muhasho wa vhuendi. I will imagine that prior to that announcement, that resignation as a standard sort of operating measure and process, that resignation will be on the president's desk. Phresidennde vha pfi vha ḓo amba na lushaka nga iri ya 7 madekwana. Zwi tshe zwo ralo, dziminista na zwanḓa zwa dziminista vho lindela u pfa uri ndi vhonnyi vhane vha ḓo katelwa kha u shandukiswa khabinethe ya phresidennde madekwana ano. Minista wa muswa wa zwa muḓagasi ane a ḓo ḓivhadzwa u khololwa u vha si muraḓo wa phalamennde. Phresidennde vha na maanḓa a u nanga vhathu vhavhili vhane a si miraḓo ya phalamennde. Minista Vho Nkosazana Dlamini Zuma, Vho Lindiwe Sisulu khathihi na Vho Phumulo Masualle vha vhonala vhumatshelo vha vhuluṱhaṱheni, zwi tevhela u sasaladzwa ha phresidennde phanḓa khuvhangano yo khetha vhurangaphanḓa ANC. Minista wa zwa mitambo, vhutsila na mvelele Vho Nathi Mthethwa na minista ofisini ya phresidennde ane a lavhelesa na zwa vhana, vhafumakadzi na vhane vha khou tshila vha na vhuholefhali na vhone vho tou fara mbilu nga zwanḓa musi vho kundelwa u dzhena kha komiti khulwane ya ḽihoro ḽa ANC. Tshanḓa tsha phresidennde ḽihoro ḽa ANC Vho Paul Mashatile vha nga ḓivhadzwa sa tshanḓa tsha phresidennde wa shango, ngeno Vho Sihle Zikalala na tshanḓa tsha muṅwaleli wa ANC Vho Maropene Ramokgopa vha tshi nga nangwa sa dziminista. Vha ligi ya vhafumakadzi ya ANC vha ri arali phresidennde vha bvisa mufumakadzi sa minista, vha tea u dzhenisa muṅwe mufumakadzi.